Негь. Вичин 18 йис цӀийиз тамам хьанвай, свасвилин пекер алукӀнай Сейли акьван иер тир хьи, садавайни адалай вил алудиз жезвачир. Кьуьзуь жаван, итим паб, гъвечӀи-чӀехи вирибур пагь атӀана амай. Лугьуз тежедай хьтин иервал авай рушахъ. На лугьуди, ам сувун агъзурралди цуькверин арада виридалайни иерди, виридалайни успагьиди тир. Ихьтин цуькведиз гьи саягъда чан-рикӀ ийидатӀа чир жеч ваз. Адан иервили руьгьдиз серинвал, михьивални регьятвал гъидиви. Гьа ихьтин хъуьтуьл, милли гьиссер бахшзавай Сейлиди а юкъуз инсанриз. ЦӀийиз ахъа хьанвай марвар цуькведи инсан гьикӀ бейгьушардатӀа, Сейлидини гьа саягъда рам авунвай межлисда авайбур. Гьар мада сакӀа килигзавай адаз. Садбуру мягьтелвилелди, садбуру кӀанивилелди, са бязибуруни пехилвилелди. УстӀарди лацу мармардикай раснавай, са синихни авачир эсердиз ухшар тир и тават. Ихьтин иер рушар Аллагьди кьериз цӀаруз халкьда. Гьавиляй инсанар халисан иервили рам ийида. Свасвилин дигай пекер алай Сейли сада лацудавай катрав, муькуьда ичин тарцин лацу цуькверив, са масада лацу гъуьргъуьрдив гекъигзавай. Им тахьана, хуьре садазни икьван иер свасвилин пекер акурди тушир. Абур гзаф багьалуди тирди гьасятда чир жезвай. Асвара свасвилин пекер са машиндиз кьван пул гана къачунва жеди, лугьуз ихтилатзавай хуьруьнбуру. Сусан яргъи кӀакӀарин арадай килигзавай чӀулав, чӀехи вилера бахтлувилинни шадвилин эквер къугъвазвай. Мал-девлетди мум хьиз хъуьтуьларнава, лукӀ хьиз муьтӀуьгъарнава кесиб руш, лугьуз фагьумзавайбурни авай. Чамран кӀваляй лишандал гъанвай затӀарин сан-гьисаб авачир. Пекер сад садалай багьалу, аямдив кьадай, вижевайбур тир. Гьим алукӀна, гьим тадатӀа чизвачир рушаз. Ихьтин пекер я хуьре, я шегьерда, яни кинойра акурди тушир адаз. Бахтавар. Килиг садра Асвараз вич гьикьван пара кӀанзаватӀа, лугьуз хъуьрезвай рушар. Чан текьей Сейли, вун хуьруьн виридалайни иер гададиз кьисмет хьана. Рушан къулабан Минарата и гафар кушкушдалди лагьана. Эхь, гьакӀ я, рази хьана свас. Асвараз Москвада вижевай кӀвал-югъ, багьалу машин, кьилелай алахъдай кьван пул ава лугьузва. Мад вуч кӀанда кьван? Муькуь къулабан Саядни ихтилатдик экечӀна. Я ман, разивал къалурна мад гъилера Сейлиди. Кьакьан буйдин, пагьливан хьтин Асварал хуьруьн гзаф рушар ашукь тирди хъсандиз чизвай адаз. Такабурлу, вичел кьару гададиз 30 йис жедалди хуьруьн са рушни кьабул хьаначир. Гьарадак са синих, гьарадак са рехне кутаз хайибурун чан туьтуьниз гъанай ада. Хуьруьнбурун Москвада адахъ свас тахьана жеч лагьай гафар япарихъ галукьайла, Асваран дидединни бубадин кьарай атӀудай. Вичин гъвечӀи вахарини стхайри фадлай чпиз хизанар туькӀуьрнавайтӀани, Асвар хайибурувай чӀалав гъиз жезвачир. Эхирни дидеди чӀалал гъиз тахьай гададиз лагьана: Чан хва, патан рушарикай чаз свас жедай туш. Са гьалал нек хъванвай, жуван чӀалал рахадай, жуван адетар хуьдай, жуван тясиб чӀугвадай лезги свас гъин чна ваз. Патанда патахъ ялда, жуванда жувахъ. КӀвал-югъ ийидай, къул хуьдай са иер лезги руш герек я ваз. Гила чун кьуьзуь хьанва, муькуь аялар динжарнаватӀани, вакай рикӀ архайин туш чи. Эхирни чӀалал атай гада хуьруьн рушариз килигиз эгечӀна. Ингье адаз садни кьабул тушир. Хуьруькай вил атӀайла, адан хайибур сусан суракьда аваз къунши хуьрериз рекье гьатна. Анжах Асвараз хуш къведай руш жагъанач хьи, жагъанач. ГьикӀ ятӀани, гада пака Москвадиз хъфида лагьай йифиз хуьре мехъер авай. Дустарихъ галаз деминиз фейи адаз ина са руш акуна. Гададин пагь атӀана. Ам гьасятда рушал ашукь хьана. На лугьумир, ам абурун мирес Гьажи Къайибан хтул тир кьван. Икьван иер руш туна куьне заз патан хуьрера свас жагъурзавани? — лагьана гада кӀвализ хтайла. Диде ийир тир хьана. Чан бала, адан тӀвар кьамир, ам аял я. Сейлиди гьеле мектеб куьтягьнавач. Я гьам гъида куьне, я садни. Кьве кӀвач са чапатда кутуна гадади. Эхирни мукьва-кьилияр кӀватӀ хьана, Сейлидиз илчивилиз фена. Асвараз тагудай руш авайни? Рушан бубади эцигай шартӀуналди мехъер сейлидин 18 йис тамам хьайила ийидай икьрар хьана. Гила вахт алукьнавай, Асварани сейлидин мехъер тир. Са гьафтедилай цӀийи свасни чам санал Москвадиз рекьятна. Мехъерилай кьве йис алатнавай. И кьве йисан къене хуьре гзаф вакъиаяр кьиле фенвай. Яргъариз акъатнавай жегьил хизан хуьруьнбур кьериз-цӀаруз рикӀел хкизвай. И рикӀел хкунар виликан ихтилатрилай тафаватлу тир. Гила Сейлидикайни Асваракай гьайиф чӀугваз ихтилатзавай жемятди. Асвар Сейлидихъ галаз рекье физвач лугьузва. Руш вичин аял гваз кьуд цлан арада, Асварни вичин кефина ава. Асвара Сейли кваз кьазвач. Гьайиф а рушан. Гададин машгъулат вуч ятӀа? Ништа, анжах са кар шаксуз я хьи, ада пешер хьиз алахьзавай пулар зегьметдалди къазанмишзавач. Ихьтин гафар япарихъ галукьайла, Сейлидинни Асваран хайи бурун кьарай атӀузвай. Вучда, гьикӀда лугьуз веревирдер ийизвай абуру. Эхирни Асваран буба Мабуд жегьилрикай хабар кьун паталди Москвадиз рекьятна. 10 йикъалай хуьруьз хтай Мабудан ихтилатрай рикӀ ахъайда, гуьгьуьл шадарда затӀни ван тахьай къавумар кьилелай яд иличнавай хьиз хьанвай. Хуьруьнбур кар эгъуьзвай абуруз. Мабудан гуьгъуьна аваз Сейлидин диде Эфсият вичин рушан кьилив фена. Са гьафтедилай ам вичин рушни хтул галаз хуьруьз хтана. Сейли гъуьлуьн кӀвализ ваъ, бубад кӀвализ хтанвай чир хьайила, хуьруьнбур экӀя хьана. Хуьруьн а кьиляй и кьилиз лав гатаз рушан кьилив атай Минарада ам акуна лагьана: Я Аллагь, им вуч тир кар я? ТӀунутӀдиз ухшар Сейлидикай затӀни амач хьи. Эхь, Сейли виликанди тушир. Минарад Сейлиди кьуранвай гардан кьуна угьуяр ягъиз шехьна. Эхирни Минарада зурзазвай ванцелди жузуна: А имансузда ваз вуч авунва? АкӀ жузуна хьи, Сейлидин вилерин булах ахъа хьана. Завай затӀни жузамир, Минарад. Муькуь юкъуз абурун кӀвализ вири хуьр кӀватӀ хьанвай. Хуьруьнбур дердерини хажалатри шутӀумарнавай жегьил сусан къайгъудихъ квай. Хьайи карди абурун рикӀ тӀарнавай. Чарадан руш, чарадан свас вирибуруз хайиди хьиз хьанвай. Вучиз ятӀани, хуьруьнвийри чпелни тахсир эцигзавай. Гьа икӀ кьве йис алатна. Сейли мадни эвелан хьиз иервилин тахтунавай. Виликан хьиз лугьуз хъуьрезвай свас. Вичин кьилел атай крар ахвар хьиз жезвай гагь-гагь адаз. На лугьуди Асварни рикӀелай алуднавай руша. И кьве йисан къене Асваран суракь акъатнач. Вичин сусакайни аялдикай садра хьайитӀани хабар кьунач ада. ЦӀийи чӀалал акьалтнавай гъвечӀи пайгар чӀехи жезвай, анжах адан бубади ам рикӀелни гъизвачир. Ингье са юкъуз хуьруьз ван чкӀана. Асвар Москвадай хтанва. Булахдин патав акъвазай чӀулав рангунин яргъи иер машинди рушарни сувар вичихъ ялна. Анжах машиндай эвичӀна хъуьрез-хъуьрез чпин кьилив къвезвай пагьливандиз ухшар жегьил чир хьайила, гаф-чӀал сад авунвайди хьиз, вирида чин элкъуьрна. Асвар и кар кваз такьуна мукьув атана. Дишегьлийри адан салам къахчун тавурла, Асваран сабур акьалтна. Вичик далу элкъуьрна булахдал жергенвай рушаринни сусарин арада Минарат акун кумазни хъел кваз жузуна: Ваз вуч хьанва, Минарат, гайи саламни къахчузвач хьи? Минарата вичин хци мез кардик кутуна. Ваз рахадай мез, хуьруьз хкведай чин амайди яни? Маса кас тиртӀа, кьил хкажна элдиз килигиз жечир. Зи тахсир вуч я хьи? — жузуна гадади. Минаратани рушарин чандик цӀай акатна. Ваз ви тахсир вуч ятӀа чизвач ман? Минаратан сивяй цӀай чкӀана. Цуьк хьтин руш бахтсузарнавайди рикӀелай ракъурнавани вуна? Ам кӀваливай-къавай авуна къариб шегьерда шутӀумарнавайди вун тушни? Сейли иеси авачирдай кьунвани вуна? Я тахьайтӀа хуьруьнбурун намус кӀурари кутунвайди хьиз хьанани ваз? Гьи чинив хтана вун хуьруьз? Секин хьухь, я руш, я Минарат. Асвараз са вуч ятӀани лугьуз кӀан хьана, анжах Минарата адав финдикьни акъудиз ганач. Вуч Минарат, Минарат лугьузва вуна? Зи тӀвар кьамир, алад, зи вилериз такурай вун. Я руш, вавди рахаз кӀанзавач заз, яд хъваз кӀанзава булахдилай. Гьайиф я ваз чи булахдин яд. Минарата вилерал кӀвенкӀвер авуна, шуькӀуь ванцелди туьнбуьгьар давам хъувурла, Асвар яд хъун тавуна кьулухъ элкъвена. Асварин кӀвал хуьруьн вини кьиле, СинтӀ лугьудай пелел алай. И гуьнедиз рехъ авачирвиляй гьар гъилера Асвара вичин машин Минаса бадедин кӀвалин вилик акъвазарна, ахпа яхди фидай. Ялгъуз къари тир Минасадин кӀвалин вилик квай тутун тарцин кӀаник гьамиша къарияр кӀватӀ жедай. Сун-пехилег, гуьлуьтар храз ихтилатар ийидай абуру. КӀвачер гагьадарна ацукьнавай, ихтилатдал илигнавай къарияр акурла, Асвара гъилевай чантаяр чилел эцигна абуруз ван алаз салам гана. Салам алейкум, чан бадеяр! Алейк салам, къарийри хордалди жаваб гана. Вун нин гада я, чан хтул? Хабар кьуна Минаса къариди. Ваз зун чир хьаначни, Минаса баде, зун Асвар я ман, Мабудан хва. Гьа, явашдаказ лагьана къариди. Ам кьил агъузна, гъиле авай акьванри фад-фад гуьлуьт храз эгечӀна. Муькуь къарийрини гьада хьиз авуна. Гьар гъилера ам акурла жузун-качузун, темен-тавал ийидай Минаса къаридин и гьерекатди Асваран рикӀик къалабулух кутуна. Ам пашмандаказ алатна вичин рехъди фена. Бубад кӀвалин гьаятда чӀехи къархун тарцин кӀаник ацукьнавай вичин бубани адан метӀел алай гада аял акурла, Асваран пӀузаррик хъвер акатна. Нисин хийирар, буба! Нисин хийирар, жаваб гана Мабуда. Анжах гьамишанда хьиз къарагъна хцин гардан кьунач. Асвара и карди вичиз эсер авурди чир тавуна жузуна: Им нин аял я? Сейлидин аял я, жаваб гана бубади хъел кваз. Ахпа аял метӀелай авудна, адавай хабар кьуна: Вун бадин кьилив мадни мус къведа? Ба, зун пака къведа ман, лагьана аялди. Мабуд варарай къецел акъатна. Кьил квахьай Асвара вуч ятӀани тийижиз аялдивай жузуна: Ви тӀвар вуж я? Пайгар. Ви буба вуж я? Асвар. Кьилелай ргар яд иличайди хьиз хьана гададиз. И береда лацу бишмел алай Сейли кӀваляй акъатна, къархун тарцин хъендик атана. Асвара сусаз салам гана. Сейлидин хъуькъвер яру хьана, анжах ада гьасятда вич гъилиз къачуна аялдин пекер гуьнгуьна хтуна. Ба гьиниз фена? ВерцӀи ванцелди жузуна Пайгара. КӀвалахал фена. Халуди сагърай лагь, чун хъфин. Аялди Асвараз сагърай лагьана. Абуру гьаятдай къецел акъатна. Асвар акъвазнавай чкадал къах хьана амай. Адаз лугьудай гаф жагъизвачир. Сейлидин халуди сагърай лагь гафари датӀана адан япара ван твазвай. Ам дерин хиялрай дидедин хъуьтуьл ванци авудна. Са гьам адав гьамишанда хьиз агатна. Гъилер хцин гарданда туна теменар гана адаз. Ахпа вичин вилин накъвар михьна явашдаказ, хцин хатурди хкӀур тийидайвал лагьана: Акьван иер, акьван акьуллу свас гъиляй акъуддай затӀ тирни. Вуна бегьем зулумар авунатӀани, чи хизандихъ галаз мидявал авунач Сейлиди. Гьисятда инал алайди тир ам. Чан бала, рикӀ бала, вуна чи кьил чиле туна хьи. Асваран ван зурзуна. Вахъ вуч хьанва, я де? Вуна вучиз икӀ лугьузва? Бес итимди вичин папаз иесивал ийидайди тушни? Чарадан руш тухвана герексуз затӀ хьиз хкадардай затӀ яни? Им тахьана чи хуьре ихьтин кар хьайиди тушир. Ахпа Асваран стхаярни вахар атана. Абурни стхадиз темен-тавал авурдалай гуьгъуьниз телегь-билегь эцигна. Няни жедалди кӀвале ацукьна Асвар. Хуьруьз акъатиз кӀанзавачир адаз. Адан бубани гьеле кӀвализ хтанвачир. Гьар гъилера хуьруьз хтайла чӀижер хьиз Асварал гъалтӀуш жедай ярар-дустар и гъилера адан кьилив атанач. Идакай гада перишан хьанвай, вилерай пашманвал кӀвахьзавай. Хуьруьз агакьайдалай икьван чӀавалди хьайи крари адан рикӀ тӀарнавай. Адан туьтуьнай са хупӀ ядни физвачир. Хурушум хьайила, къуншид гадади Асвараз Межвуллагь бубади хуьруьн кимел эверзава лагьана хабар гана. Ким хуьруьн юкьва мискӀиндин патав гвай. Мегъуьн тарцин кӀаник кьуьзуьбур жерг ягъана ацукьнавай. Кьуьд-гад талгьана кьуьзуьбур инал кӀватӀ жедай. Ина хийир-дуьа гудай, туьнбуьгьар ийидай, дуван аквадай чка тир. Хуьр бине хьайи йикъалай къедалдини гьа икӀ давам хъийизва. Кавал галчукна, кьилел хъицӀикьдин бармак алукӀна ацукьнавай кьуьзуьбурун вилик акъвазнавай Асваран ял кьунвай. Адан буба Мабуд, Сейлидин чӀехи буба Гьажи Къайибни буба Рзахан ацукьнавайбурун арада авай. Гадади межгуллай бубадай мус гаф акъатдатӀа лугьузвай. Вичин 100 йис хьанвай и кьуьзуьд хуьруьн муъмин ксарикай тир. ДатӀана хъсанвилерихъ ялдай. Гьавиляй вири хуьр паталди адан гаф къанун тир. Межгуллай бубади Асваран вилин къенез килигна лагьана: Я хва, ви чӀехи буба Шабуд, Аллагьди вичиз рагьмет авурай, мерд, кьегьал кас тир. Ада мектебда тербия гайи аялрин суракьар шумудни са уьлкведай къвезва. Бес вуна сихилдини хуьруьнбурун кьил вучиз чиле туна? Вучиз вуна малаик хьтин руш ужузарна, ажузарна? Ви тахсир гьа идалди куьтягь жезвач. Гьалалвилелди кьил хуьзвай инсан туш вун. Вуна харжзавай пулар пелен гьекьедалди къазанмиш жедай кьванбур туш лугьузва жемятди. Межгуллай бубади вичин гафариз ара гана. Ахпа бармак вилерал авудна, хъел галаз хълагьна: Вун хьтин лезги я хуьруьз, яни ватандиз герек туш. Асвараз кьуд патахъай хьелер акьаз вичин тан тӀвек-тӀвек жезвай хьиз хьанай. КӀвачел акъваздай аман кумачир адахъ. Регъуьла вучдатӀа чизвачир гададиз. И крарин, и дувандин эхир гьикӀ жедатӀа лугьуз фагьумзавай ада. Межгуллай бубадин эхиримжи гафар гапур хьиз адан хура кӀана. Мадин патарихъ квез тахьурай. Вун хуьруь негь авунва. Пакама хьайила, вири ахвар амаз хуьряй са машин рекье гьатна.